Tambi bala mayuh kitai betemu baru ba tusun cherita Empulu tu ke kali tu. Kitai manggai ba tusun ti ke 176. Dulu agi ari tu kita udah ninga ke cherita tu dilengka ke ba penatai dua iku temuai iya ke chukup ngena ngepan enggau senyata dikena ngayau. Maya nya sida lansam baru datai amat-amat ba langkau umai sida iya. Meda temuai nya dia lansam nibung enggau ubau sereta enggau semua sida ke dia lalu ngamat penatai seduai nya tadi. Sida iya bediri ba tanju langkau umai nya. Lansam lalu deka uhh mai seduai nya tama ke dalam langkau tang seduai iya madah ke enda ibuh ku seduai iya laban ne nyamai agi sida iya duduk begempuru ba tanju dia lebuh pagi hari nya hari agi chelap berandau ke pejalai sida iya ke sepiak kian. Au ti pia ku seduai pia ga pia ku lansam tu bejaku nyaut seduai iya. Nya alai dia meh sida sebuat sama duduk ba tanju nya tadi. Semua sida iya 22 iku. Semua sida iya nyengkaum dua iku temuai ke baru udah niki nya tadi. Udah nya sida iya sama terenah duduk. Sida iya parlu nginsap ga. Sebarang ke nginsap. Lalu lansam pan lalu bediri ga bejaku ba mua sida iya dia. Terubah iya madah agai bala sida iya, iya ke sama datai dia laban bisi sida nya tadi bedau ngelala temuai dua iku nya. Aku keterubah tu deh pai bejaku bukai. Enggai enda mai kita sebala bekelala enggau dua iku temuai ke baru udah datai nampil kitai pagi tu. Laban pelaba aku nyau ka semua kita bukai kelimpah ari aku empu ipar aku nibung enggau unggal aku bau. Sigi enda ngelala seduai tu. Nya alai ngambi ke kita nemu, tu meh buat pungga seruai buat renggan datai ari menua sida iya dipanggau din laban deka ngemata kelalu nyaga kitai maya kitai ke udah datai ba menua ke dituju kitai ba emperan nyaling sepiak nyin. Seduai tu ke datai kitu ke enggau kitai ke sepiak kin nya. Endang ari asuh buat Bungai Nuing seduai buat Keling. Buat Keling seduai buat Bungai Nuing enda ulih enggau kitai laban seduai benung delangit dedin diatu bisi pengawa. Nya alai kitai sebuat anang ngereja utai mayuh macham kelimpah ari kitai ke deka nyerang rumah Meribun nya. Asai ke nangka nya dulu jaku aku enggau bala mayuh. Nyadi tu buat ka seduai nya bisi jaku deka disebut ngagai bala aku pagi tu tau ga seduai bejaku seleka dua kini awak ke bala aku ninga. Pia ku Lansam ngujung ke jaku iya pagi nya ba tanju dia. Ninga nya dia siku ari seduai nya lalu angkat diri. Sai ke deka runtuh asai tanyu alai iya bekenjing ngangkatka diri. Pemesai enggau pengering sereta penyigat iya tadi endang enda kurang lebih enggau pangan diri seduai nya ka sesama pendiau seduai. Udah nya baru iya bejaku. Tabi bala mayuh iya ke datai begempuru ba langkau umai unggal Kulan Sam tu. Aku enda ibuh bejaku panjai enggai ke kitai nya masau hari kena kitai mansang kin. Nyadi baka kenuai buat renggan iya ke datai kitu enda munyi ke padah ke unggal Lan Sam nya tadi sigi ari asuh buat Bungai Nuing seduai buat Keling. Awak ke bisi mantu lalu nguluka kita. Ngambi pala niang tusa ke suah amat sebana minta ambi pulai ngagai rumah kita laban iya nyuna tan begulai enggau orang ke sama digitang enggau iya ba atas bedilang munsuh din. Nyadi ke nuai buat tu ketu ngambika kita nemu. Kemeduai iya tekenyit ati meda kita. Tak dulu datai tumu datai ari kemeduai iya ba langkau tu. Kemeduai iya tadi ngumbai kami keduai ke nganti kita datai. Tang metu tadi nyu kita ke nganti kemeduai datai. Jalai ti ketu nya bisi endar meh bulu kita tu penau kita tu ulih bejalai ngalah ke kemeduai buat dulu agi datai ba tempat kendur kitai semaya ba langku umai tu. Oh awak ke aku madah ke ngagai awak kita nemu ngereja pengawa ngambi pala sigi ditaga ke kereja kita aja. Maya kitai ke bejalai nengah kampung nyentuk ke datai di menua orang din kita nitih ke Unggal Lansam. Iya nemu deh jalai ke nyamai ditengah sereta muntang agi. Kenuai buat tu bisi maya kita meda ke menduai iya lalu bisi mega maya kenuai nya tadi enda ngayan kediri enda dipeda kita. Tang kenuai iya sigi bisi enggau kita. Nya alai laban kita udah bisi orang ke ngiring ngembing kita baka Unggal Ansam, Unggal Nibong enggau Unggal Ubau nya meh orang ke ngatur pengawa kita. Kita ke agi biak lalu enda kala ngereja pengawa tu, kita enda tau enda besenyataka pengering enggau pengeras ati kita ke udah mutus ati deka enggau ba pengawa tu. Udah tu negi, Kendai buat deka meri kita peransang. Pengering enggau ubat bukai kena kita bebunuh. Ngelaban munsuh. Pia ku Punga bejaku. Meda sida nya tadi nadai utai ditanya ke dia Pungga seduai Renggan lalu ngulih ke ubat ke betangkin seduai dia ke deka dibagi enggau semua sida nya. Pengaruh ke deka dibagi enggau sida nya iya nya batu ratai ngambi ketegal bejalai lempung tulang. Batu lemetak kena nujah awak menua orang kebal asal ditibak ke ba tangkal buku ruas tulang. Batu empelias kena nipas mata berayang lalu bisi ga siti dua pengaruh bukai. Bisi meh pengaruh bukai iya ke dibagi rengan seduai pungga iya ngagai sida iya. Siti pengaruh nya tadi nya emperegam bisu diberi ngagai Lansam aja laban iya deka niki rumah berati kepala entusa dulu. Semua pengaruh nya tadi sigi diunsut ke ba semua sida iya ba tanju nya sebedau sida iya mupuk bejalai. Udah tembu pengawa nya tadi, dia punga seduai Renggan lalu mai sida iya mupuk ninggal ke langkau umai tuba nya tadi. Iya ke dulu bendar ngulu ke bala iya nya pungga lalu ditangkan ke Lansam Ubau ba tengah-tengah lalu nibung seduai Renggan ngempung bala ari belakang bendar. Nama deh bejalai meh sida dia sebuat ku cherita wai ninggal ke langkau umai tuba nya tadi. Sida iya lalu nuju ulu Sungai Biru. Ingat kita Sungai Biru nya. Iya ke bisi sepan nya deh. Alai sida iya bulih babi. Macam meh pengaruh ulih sida dia ba jelu ke nutu apan ke ba Sungai Biru nya suba. Nyadi Sungai Biru nya ngachuk. ngagai Bukit Kelingkang. Nya meh bala sida ke nembiak ngasai ke sida iya bejalai ko jerita naka pengelaju laju laju nyu asai ke tikau ke orang sepi sida iya. Amat tu nya pejam chelak sida iya bejalai singin ati iya asai ka manyung. Tang nyu tingat ke ajar sida ke tuai sida iya sama nangka ulih meh ngetat ke ati sida nyu ngidan nyepi utai nya asai nya. Au kira bisi sebatang ruku meh sida iya udah bejalai dia punga ke dulu lalu bejaku enggau lansam ke nangkan iya. Unggal Lansam kenuai buat rengan ngelengka ke kita enda lama engka tu. Kita bejalai ngati kediri ngulu ke Sungai Biru tu. Iya meh kita bisi ninga munyi wong legi. Kita enda tau enda bejimat. Mata kita beri tajam ka pending kita beri lansik ka ninga utai. Pia ku pungga jaku. Lansam enda munyi tang dalam ati iya din bisi endar utai ka ti ku pungga nya tadi. Udah bejaku enggau lansam nya tadi dia pungga seduai renggan sekali sida engkesap nadai meda seduai nya agi. Lansam lalu ngempuru ke sida iya dia. Udah nya iya lalu bejaku, Buat punga seduai buat renggan udah ninggalka kitai diatu. Diatu kitai enda tau enda ngati kediri kitai ngereja pengawa. Nadai nadai ari bantu tulung seduai iya. Kitai enda nemu nama utai ke deka dipansa enggau kitai betemu. Tang aku ngasai ke utai tu bisi, bisi tu negi. Seduai iya tentu deka nguji kitai. Deka meda kitai tadi ngereja pengawa kediri. Nya alai sekali agi aku minta kitai sebala anang enda bejimat-jimat maya kitai kenyau ati kediri tu. Pia ku Lansam bejaku enggau bala iya. Bala mayuh tadi enda munyi Nibung sedia ubau sama mega nadai jaku. Aa udah ngetu nya enda lama tadi dia sida sebuat lalu bejalai belubah lubah ari atas tebing Sungai Biru nya mansang ke ulu kin. Menua nyau majak renjan lalu bisi mega betingkah batu. Lansam laban iya ke dulu. Iya semampai malik ke belakang beratika bala iya ke bejalai entudi iya. Dia iya tadi meda semua bala iya sama regas magang taja pan jalai ke tengah sida nya mar kekadang. Taja pan jalai nya tadi mar ditengah laban ke tebiang sereta begerugu batu, Sida iya meruan laju bejalai. Nyau kelama-lama sida ke bejalai nengah tebing Sungai Biru nya tadi, dia sida nyu datai ba Tanah Landai. Sida iya lalu dibai lansam ngetu dia dulu enda lama. Baru ka nuduk kediri bala kedua tadi dia sida tak ninga ketupung semetik. Tiga leka ari atas pala sida ke duduk nya tadi. Udah iya memunyi tiga leka nya tadi dia ketupung nya lalu terebai ke sepiak Sungai Biru kin. Sida sebuat sama beperening pangan diri tang nadai bejaku siku. Semina lansam tesebutka tiga leka jaku udah nya. Manah burung kitai, ku iya. Ti enda salah asai aku bisi utai tu negi, ku iya bejaku. Bala bukai sama perening pangan diri ninga jaku lansam nya tadi. Sida iya lalu mupuk ari endur nya. Enda lama de nya, dia sida tak ninga munyi auh ai wong ba ulu Sungai Biru nya. Lansam nyu tingat ke jaku pungga tadi ke madah ke ka bisi utai temu kita semak wong nya tadi. Legi dia anang enda bejimat kita. Pia ku pungga tadi enda madah ke Lansam. Lansam lalu ngerah bala iya bejalai belubah. Mata sida iya sama betegining merening utai ke kanan lebih agi ngagai kaki enggau pala wong nya ke nyau ulih peda ari sida iya tadi. Nyau kepuas sida ke meremi bejalai ari atas tebing ai Sungai Biru nya tadi, dia deh Lansam laban iya ke dulu ke sida tak tepeda kasap api orang ba kaki wong nya. Au meda baka nya dia iya lalu ngasuh sida iya ngenap enda engkebut. Udah nya iya lalu bekelansat semak. Ngansak ngagai asap api ke tepeda ari sida ari tebing sungai nya tadi. Lansam tu laban iya ke endang teleba bejalai di tanah. Nemu endar iya ngerayap sereta bekelansat semak sesemak ngagai api ke didup ke orang ba kerangan kaki wong nya tadi. Bala iya ke dibelakang endang sama enda kekebut, enda beringgut ngemata ke iya. Lansam ke ngerayap nya tadi lalu napat pesigi batu ke dedugau ba tebing ai nya. Batu nya umas iya penyauh ga ari api ke didup ke orang ba kaki wong nya tadi. Ari batu nya meh Lansam nyengau ke baruh kin ke laban deka beratika sapa orang ke ngidupka api nya tadi. Wong ulu Sungai Biru nya umas iya peninggi lalu ba kaki iya kerangan manah endar ga alai ngetu. Nyadi wong nya endang nyau ba menua nama nya tadi nyau ba menua kitai kitu ke laban uhh ari atas wong nya tadi nya tatai Bukit Kelingkang lalu sepiak tatai nya menua orang sepiak nyin. Ti nya tadi tengah-tengah meh nya entara menua dia tang meh wong nya agi tama ba menua kitai sepiak tu. Sebedau kita ninga ka cherita kujung agi. Kati agi ingat kita. Iya ke udah tu tadi sida lansa menibu enggau ubau kena chah ke bala munsuh. Maya bala munsuh tadi ngetau ba langkau umai, langkau umai nyeretung dempa api. Ya. Ukai enda udah bala iya 11 iku ulih sida lansam tu tadi. Dia deh meribun tadi. Tang naka iya pemedis ati meh iya nya. Nya alai iya lalu ngasuh manuk sabung iya ke benama Dampan enggau empat iku sida ke bukai matau menua ke sepiak kitu ngagai menua Iban lalu ngiga ari rumah ni orang ke munuh bala iya ke benung ngetau nya tadi. Lama sida lima nya udah sesekau ngiga rumah uhh munsuh. Ku ati sida din tadi ke munuh sida sebala lebuh ke ngetau nya tadi. Sida enda nemu ni menua ke dituju. Ka sida mulai kediri sida iya takut enggai ke dibunuh meribun. Laban ku meribun ti sida iya Pulai puang, enda tetemuka rumah orang ke munuh bala sida nya dia dampan enggau bala iya empat iku sigi deka dibunuh. Ya, neh. Nya munyi uhh cherita ba tusun ti ke sekali tu tusun ke 176. Nya memunyi ukum orang kelia sigi terit weh. Nama enda temu bunuh pia ku Meribun. Nih. Jalai sida tu tadi nyu nemu kita neh nemu sapa orang ke ngidup api ba kaki wong nya tadi. Nibuh ku madah kita nyu nemu kita. Nya meh bala sida dampan tu tadi deh. Sida iya nya Udah datai di menua kitai tu ke bendar enda nemu enda nemu enda nemu nuju ni menua. Laban menua ke bemunsuh enggau sida iya tunga enggau sepiak tu nyata deh mayuh menua tu. Nya ke agi dipereti ke sida iya. Tang meh nya tadi bedau sida iya datai ba rumah ke ka dituju sida iya dulu ga sida iya tadi betemu enggau bala lansam ba kaki wong ulu Sungai Biru. Okey. Angka tu dulu au. Nemu aku nemu kita agi belala tang uhh anang guai meh. Laban cherita tu kini ke ku iya udah tu, udah nya baru kita nemu. Ok, mupuk dulu aku. Bye bye.